ဟုတ်လို့ပြီးတော့သူများယုံကြည်အောင်ပြောတာညာတာပါပဲပြီးတော့ဟုတ်နေတဲ့ဟာကိုလည်းပဲမှားနေတဲ့ဟာကိုလည်းပဲမဟုတ်တဲ့အနေနဲ့တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေထင်မှအမြင်မှားသွားအောင်လို့အလွဲချော်တွေသိသွားအောင်လို့ပြောတဲ့သဘောလိမ်တဲ့သဘောဒါမုဒ္ဒဝါဒလို့ခေါ်ပါတယ် In Pali it is called musawada. That means one who used to tell or say which is wrong and which is not right, that it is true, it is right, and which is right, he or she may say or tell it is wrong, and he or she makes other people to believe it, and it is actually cheating to others, actually lying to others. When somebody uses in this way to make believe wrong things to others, then it is called musawada. အဲဒီလိုအပြောဆိုမျိုးကရှောက်ကျင်တဲ့သဘောကိုမူဆဝါဒဥဒတိလို့ခေါ်ပါတယ် When one doesn't use such kind of lying and he abstain from using untruthful words, then it is called the abstention of lying. လောကမှာအလိမ်ခံရတဲ့ဆင်းရဲဟာလည်းပဲရုပ်ရောက်ကလေးရိုးရိုးကလေးနဲ့သူကလည်းပဲအတော်ပဲခံရဆိုးတဲ့ဆင်းရဲတစ်မျိုးလို့ဆိုရမှာပါပဲ When somebody is cheated by someone, it is also unbearable type of feeling, though it seems very smooth and gentle, but it could be very hard when somebody is actually cheated or used in falsehood. ဒီတော့တစုံတစ်ယောက်ကိုမိမိကပြည့်စည်စီလိုတဲ့သဘောထားမျိုးနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်တစုံတရာရလိုတဲ့အနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်လိမ်တော့မယ်အပြုတ်ပါလေအဲ့ဒီအလိမ်ခံပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နေရာမှာနေကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ်လည်းခံနိုင်မလားပေါ့လိမ်မှမသိသေးလို့ရှိရင်တော့ခံနိုင်ဦးမှာပေါ့လိမ်မှလည်းပဲသိပြီလိမ်ခါရခြင်းကြောင့်အကြီးအကျယ်ဆင်းရဲတွေလည်းပဲဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လိမ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မတွေ့သေးရင်တော့ထားတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ခြေတော်ပြည့်ချင်တဲ့စိတ်တွေပေါက်တာဒီလောက်ထိစိတ်ဆင်းရဲတာတော့ဒီတော့သာနာညာတာပြီးတော့ကိုရည်စာတရားနဲ့လိမ်မှုတွေကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ပြောကြရှိလည်းပဲမှန်မှန်ကန်ကန်ပြောဖို့ပေါ့ဒါလူသားတိုင်းမှာလိုအပ်ပါတယ်ဘုရားဘာသာဝင်ကြီးမှတော့မဟုတ်ပါဘူးအခြားခြားဘာသာဝင်တွေလည်းပဲလိုအပ်တာပါပဲဘာသာမရှိတဲ့အခြားလူသားမှန်လို့ရလည်းပဲမှန်မှန်ကန်ကန်ပြောဖို့လိုအပ်တာပါပဲ If somebody, because of the thought of impurity and to do some kind of harm to others, or to gain something using such false speeches, tries to cheat and put in wrong condition, then the person who is cheated, who is put in the wrong condition,
At that time, if the person knows well that he or she is cheated, then he or she may have great mental disturbance within him or her. Sometimes even the raises that he or she would like to take the life of that cheater. Therefore, to realize cheating is unwholesome, one should keep to the position who is cheated. Then reflect oneself that I have such kind of disturbing feeling because of I am cheated. If I try to cheat other people and I try to use false speeches to give trouble to such and such people or person, then actually it is unlawful, it is harmful, it is illicit. So having such feeling, one should observe the precept to abstain from lying. This precept not only the Buddhist has to preserve or observe, every religion has to observe it and preserve it. And even those people who don't believe any kind of religion, it is profitable for them also. Therefore, each and every person, every being, every people should observe not to use any kind of false speech to gain something or to harm others. အဲ့ဒီလိုအကျိုးပြအောင်အလင်ခံရတဲ့အတွက်အကျိုးပြစီရပုံတွေမှာမြင့်မြင့်အနေနဲ့ရောနာကြအနေနဲ့ရောပြီးတော့ထို့ထို့စာနယ်ဇင်းတွေမှာရေးသားတာရောအမှန်ထင်ရှားရုံနဲ့မကပါဘူးလိန်လူကစွန့်နိုင်လို့ရှိရင်နိုင်ငံတစ်ခုလုံးတော့မှရအောင်လိန်နေကြတယ်လိန်နေကြတဲ့အတွက်ဘယ်တော့မှသက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတွေမှာဆင်းရဲဒုက္ခရောက်မလဲဆိုတာတွေ့ကြည့်ကြဖို့ပါပဲ This false speech not only harm somebody or some person or some community, but this type of harmful activity can be acted even to the nation. And we are familiar from the written passages, sometimes in newspapers, sometimes in magazines, sometimes in radios, sometimes in TVs. How harmful is it when some community or some country tries to cheat other country or some nation to other nation? How disturbing is it to destroy the situation of the country as well as the nation and the people with using the improper way of speech.
So thinking the actual harmful nature, unbeneficial nature of this false speech, each and every person should be avoided such kind of unwholesome deeds, not to create any problem in this world. ခုခေတ်ဘာသာယူဝါဒအမျိုးမျိုးတို့ရဲ့ဆရာအမျိုးမျိုးတွေရဲ့အဆန်းထွင်တဲ့တရားတွေကြောင့်ပေါ့လေညောဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်ပုံပေါ့လေညောမြင်မှန်းဆပြီးတော့မကုန်နိုင်လောက်အောင်အဲဒီဆင်းရဲလမ်းတွေကိုပေါ့လေအမှားလမ်းတွေကိုလက်မိသူတိုင်းဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်နေတာတွေ့ပါတယ်ဒီလောကပဲကျုံရပါသေးတယ်မှာစိတ်တော့ပါလို့စိတ်တွေတိုက်လို့ဘာသာယူဝါဒရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့ဒီတပြုံကြီးတည်သွားတာတွေပေါ့ရတယ်ဒါတွေကအဲဒီဘာသာယူဝါဒအမျိုးမျိုးရဲ့ဆရာတွေရဲ့တီထွင်တဲ့မမှန်တဲ့တရားတွေကြောင့်ပေါ့လေသူတို့ရဲ့လိမ်မှုကြောင့်တကယ်ယုံစားပြီးတော့ပေါ့လေလိုက်မှားမိတဲ့အတွက်ဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်ရတာတပြုံကြီးမှာတရားချတာတွေနေပါဘူး There was actual example sometimes in this world. Such group arose as a religion. They created people to believe such blamable thoughts, blamable ideas, false thought, false ideas. Later, when the group was realized that they were cheating to the people, they were misguiding to the people, many of the followers had to take poison even, and they themselves created such dangerous moment on which they had to use such unhuman type of death, and they were all perished in vain. ဒါကြောင့်ဘုရားကယထာဘုဒ္ဓဉာဏယသစ္စာပရိယေစိတဘောလို့ပြောမိကြပါတယ်ဟုတ်တိုင်းမှာဆိုတာအမှန်တရားတွေသိဖို့ယုံနေတာတရားတွေသိဖို့ဒီလိုယုံနာတရားတွေရဲ့ကြောင်းကျိုးဆက်ပုံတွေသိဖို့ကြောင်းကျိုးဆက်ယုံနာတရားတွေရဲ့မြဲဖို့ဆင်းရဲဖို့သူတော်တိုင်းဖြစ်ပုံသိဖို့အစစ်စစ်အတိတွေဖြစ်ပွားပြီးတော့ယုံကြည်ဖို့တွေခိုင်နေမှာနဲ့ပေါ့ဒီနောက်ဆုံးယုံနာဆင်းရဲတွေညဉ့်ရဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုပြီးတော့ဆင်းရဲတွေညှိသွားနိုင်လောက်တဲ့အထိဟုတ်တိုင်းမှန်ဆိုတာနားလည်ဖို့ရအတွက်ဒီလမ်းမှန်ကိုညွှန်ပြတဲ့ဆရာကိုမရမီရှာဖွေရမယ်ဒီလိုမှာကြားခဲ့ပါတယ် Therefore, the Buddha suggested to the people to seek truthful teacher, well-guiding teacher. The teacher who can show the real path to understand the reality of life, to discover the actual truth in this world, which is
beneficial to each and everybody and every being. Even the people can get rid of this suffering world. They could easily be freed from this suffering wheel of existence, and the people should have wise consideration to find out the actual real teacher to follow under his guidance. If not, there will be great danger because of the unwise consideration and unwise faithfulness to a teacher. So the word of the Buddha is quite considerable by those people who want to seek the actual reality in this world. People should know about the life, the physical process of the life, as well as the mental process of the life. They should know the cause and effect relation between the physicality and mentality, as well as try to find out the real path to understand such reality and realize the ultimate truth through which one can get rid of this suffering world. ဒါကြောင့်ဘုဒ္ဓဝါဒမှာရှောင်ကျဉ်မှုသီလဟာလည်းပဲတယောက်ကနှစ်ယောက်စသည်အများပေါ့ဘဝလူဘဝသားများရဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခကိုဆောက်ရှောက်ရာရောက်ပါတယ်ဆောက်ရှောက်ရာရောက်တဲ့အတွက်ဘဝလူဘဝသားတွေဟာအလိမ်မခံရတော့ဆင်းရဲတွေကလွတ်ကင်းပြီးတော့ချမ်းသာမှုတွေလည်းပဲရသွားနိုင်ပါတယ် Therefore, we can realize easily that observing the truthful speech and abstaining from false speech can give lot of benefit to the individual as well as to the community, and not only to the community but to the whole world. So, seeing the benefit, each and everybody in this world should preserve this fourth precept to get rid of suffering as well as to have actual benefit in this world. ဒီနေရာဌာနမှာဘုရားဘာသာဝင်နေပယ်ထဲမှာလည်းတချို့တရားဝတ်ဆရာတွေညာနေဖို့မပြည့်စုံမဲနဲ့ပြည့်စုံတယ်လို့အထင်ရောက်ပြီးတော့အမှားကြီးကြနေဖို့အဲဒီအားတွေကိုညာမရှိတဲ့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်များပဲအဲဒီအညာဆရာကိုပေါ့ဒီအထင်ကြီးနေပုံကြီးလောကမှာရှိပါတယ်ဘုရားဘာသာတိုင်းပြည်တွေပါလေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါတွေပြီးတော့ဘုရားဘာသာတိုင်းပြည်မဟုတ်တဲ့ထိတ်တန်များဘုရားဝါဒသုံးကားတဲ့နေရာဌာနတွေပါလည်းပဲပို့ပြီးတော့ညာလူကောင်းတာမဟုတ်လို့အဲ့ဒီနေရာမှာလည်းအညာသမားတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါကြီးအထူးတည်းပြုသိရေးကြည့်ရတယ် The world is very difficult place actually. Even in the Buddhist group, even in the Buddhist countries, there are some Buddhists. There are some people who belongs to the Buddhism,
they also using the false speeches and trying to put to the beings in difficult position and trying to have some gain through that cheating behavior. Though they haven't proper experiences, they show that they have actual realization, and they try to preach them and guide them the wrong way and wrong path, put them in improper position. So such kind of blamable behavior should be taken with great consideration, and the people who are following to such false guidance, then they will in great trouble. So Sayadaw is suggesting the yogis that the yogi should be careful, the yogi should have understanding and proper wise consideration to follow and to choose the teacher, whether he is actually acceptable one or not acceptable one, whether he is actually guiding to the yogis or not. ဘုံမှာပြောဆိုခြင်းမှာရှောက်ကျင်ပြီးတော့ပြောစရာရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲမမှန်ကန်ကန်ပြောတယ်ဆိုရင်ပဲရှင်းဖို့စရာကောင်းလာပါပြီ။ထိုက်တန်သမျှနှုတ်မှုတွေလည်းပဲသင်ကြပါပြီ။ဒါပေမဲ့လို့ခုံးတဲ့စကားရှောင်ဖို့လည်းလိုနေတယ်။သူနဲ့သူမတည့်လို့ရှိရင်စိတ်ဆိုင်စကားပြောဆိုတတ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်။ ပြီးတော့အများနဲ့ဆက်ဆံတဲ့အခါလည်းပဲယဉ်ကျေးရေးတင်တင်မွေ့မွေ့ဆက်ဆံတတ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်။ကြံကြံတန်တန်စိတ်တိုင်းခေါ်ပြီးတော့ဆက်ဆံတဲ့ဟာမျိုးတွေတက်နိုင်ဆုံးရှောင်ရှားပြီးတော့တင်တင်မွေ့မွေ့ဆက်ဆံတဲ့ဟာမျိုးပြီးတော့စကားပြောစရာရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲသူရောကိုယ်ကအကျိုးရှိတဲ့စကားမျိုးပေါ့အကျိုးမဲ့နိတ္တရာမရှိတဲ့စကားမျိုးတွေအဲ့ဒါတွေရှောင်ရှားဖို့ဒါလည်းလိုပါတယ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါတွေပါရှောင်ရှားပြီးတော့စိတ်ဆိုင်စကားမျိုးဒီစိတ်သိမ်မွေးတဲ့စကားမျိုးနဲ့အကျိုးရှိတဲ့စကားမျိုးပါပြောဆိုတတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နှုတ်မှုဟာလုံးဝစင်ကြယ်ပြီးတော့တန်ရှင်းပြီးတော့လာတော့တာပါပဲ When one observes the fourth precept, then he becomes quite praiseworthy person. Just observing the fourth precept and abstaining from using falsehood is not sufficient. He or she should abstain from tale-bearing, which is also very dangerous speech. When somebody tries to separate those two people who are in great harmony, that also easily can create great disturbance between those two people. And this tale-bearing is not only dissociate the two persons, but it is used in this world to dissociate two countries, two nations.
So therefore this tale-bearing speech also, very dangerous speech, so Sayadaw suggested we have to observe this backbiting speech not to put in our life. And we should be very civilized people. We should abstain from using harsh languages, which is very difficult to bear when somebody hears the harsh speeches, harsh languages. It directly approaches to the heart, it pierces the heart like with an arrow. Therefore, avoiding such harsh speech is sufficient to be called a civilized person, and all the time try to use the useful speeches either for himself or for others. Useless talk also can easily create various kinds of difficulties. So each and everybody has to observe that precept, not to tell, not to speak any useless words. If we observe all these beneficial speeches and try to protect them, then there won't be any trouble in this world, and we become civilized people according to our speeches. ဥဒ္ဒဝါဒဝိရတိသိက္ခာပုဒ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီလောက်ရှင်းပြလို့ရှိရင်သဘောပေါက်နားလည်နိုင်ပါပြီ။ဒီလောက်ဆိုရင်လည်းလုံလောက်သွားပါပြီ။ဒီတော့၅ခုမြောက်သုရပါဏဝိရတိသိက္ခာပုဒ်ကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းပြရစီတော့ Sayadaw says that what he has already explained now about the fourth precept, it would be enough for this time. Now he would like to explain about the fifth precept, abstaining from intoxicant things. သုရပါဏဝိရတိမှာသုရာဆိုတာကမူရည်ဆေးဝါးကိုပြောပါတယ်။တောက်စရာတွေ၊ဖြူစရာတွေ၊ဒီလိုအနဲ့ထိုးစရာတွေပေါ့ဒီအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေပါပဲ။အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုတောက်ခြင်း၊ရှူခြင်း၊ထိုးခြင်းဒါသုရပါဏလို့ခေါ်ပါတယ်။မူရည်ဆေးဝါးစားတောက်ရှူခြင်းထိုးခြင်းပေါ့ The Pali word for intoxicant things is sura. Sura means drinking, taking injection, and smelling included in it. Yari lo muye sewa de taushu du ha muye sewa mimi koya ma wen twa ta ne be yititi ဖြစ်လာတော့တာပဲနောက်ထပ်ထပ်ရှူနောက်ထပ်ထပ်တောက်နောက်ထပ်ထပ်တို့လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ဒီဖြစ်လာလို့သိကြပါတယ်
အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်မူလစိတ်ကောင်းလေးတွေဟာမရှိတော့ဘဲနဲ့ရှောင်တဲ့အချက်ဒီရှောင်မှုရာကြက်ွက်တဲ့မိလျော်မှုရဲ့အကြောင်းတွေလည်းဖြစ်သွားပါပြီ။ဆောင်တဲ့ကောင်းတဲ့တန်ရှင်းတဲ့အချက်ဒီဆောင်မှုပွားဖို့ဆောင်ရွက်ဖို့ရလည်းပဲကြက်ွက်တဲ့မိလျော်ဖို့ဆောင်မှုရဲ့အကြောင်းတွေဖြစ်သွားပါပြီ။ဒါတော့ရှောင်တဲ့မရှောင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မိမိလည်းအန္တရာယ်တွေကြုံပါမယ်သူဘာလည်းပဲထိခိုက်တာပဲ။ရှောင်တဲ့အချက်ဒီဆောင်တဲ့အချက်ဒီဆောင်မဆောင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆောင်မှုပြက်ကွက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာလည်းပဲအကျိုးမရဘူးကိုယ်သိခါလေးလည်းပဲကြာတော့တယ်အတည်ကြီးလည်းမေ့တော့တာပဲဒါကြောင့်ဒီတည်းရဲ့တောက်စားမှုဟာမကောင်းဘူးလို့လောကကဒီမှာပြုထားပါတယ် A person who uses the intoxicating things or drugs as a drink or as an injection or as a smelling thing. Immediately after using the intoxicating thing, he or she intoxicated with it. He becomes careless, heedless. He cannot control himself, not only he here, he or she, anybody. And he or she cannot behave his or her natural behavior. His or her behavior totally changes. He or she becomes like mad. He or she neglects which should be avoided to avoid, and he or she neglects which should be carried on, which should be developed, the wholesome activities. So negligence overpowered the person who uses the intoxicating things. If he or she uses it for once, he or she becomes heedless for once. If he or she add it again and again and again, the degree increases, and as the degree increases, he or she can do anything which is unwholesome. Because of the unwholesome activities in this world, he or she becomes the cause of trouble, and he or she is blamed by the people, and all other people neglect him or her. He or she is kept away from the civilized society, and he or she is counted as an uncivilized being, unworthy being, an unhealthy being in the society. ဥယျာဉ်စေဝါတောက်သုံးသူဟာမိမိဘာသာသုံးယုံတဲ့ဖြစ်လို့ရှိရင်တော့မိမိမှာနောက်ဘဝမှာလည်းပဲမကောင်းကျိုးခံစားရမှာတပါအခြားသူတို့မှာညစွာမထိခိုက်လာဘူးလို့ဒီလိုထင်ရတာပါပဲ Sometimes people may think if he or she uses the intoxicant things and he or she keeps himself or herself calm and quiet
and he or she doesn't do any kind of harmful activities, then it is all right. It doesn't matter, it doesn't create any problem, so using such kind of things is not blamable thing, it is worthy thing. According to the religious point of view, though he or she doesn't do any harmful thing after using the intoxicant things, but there will be bad results after using the intoxicant things, but there will be bad result of it in his or her next life. သို့တော့အဲ့ဒီလူဦးရေရှိဝါတောက်သုံးမှုတက်နဲ့အမြဲတမ်းတည်နေမယ်တော့မဟုတ်ပါဘူးမူးလာတဲ့အခါမှာfeeling ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ပေါ့ဒီထက်ခါတက်ကဒါတွေလုပ်မယ်ဒီရဲပဲထက်ခါတက်ကတောက်မယ်ဆိုရင် Though there will be some feeling that, as Sayadaw has already stated, if he or she just takes the intoxicant things and he or she doesn't do anything, then it is all right. There wouldn't be any problem and trouble. And Sayadaw again added here, the person who is using that intoxicant things, though it seems nothing happening at the moment, but later on, when he or she becomes addicted in it, then that addiction could be the cause to break the various kinds of precepts. He or she can easily break the first precept, he or she can easily break the second precept, he or she can easily break the third precept, and he or she can easily break the fourth precept. When he or she, because of addiction of the intoxicant things, breaks the precepts, then what would be the result of using the intoxicant things? So each and everybody can realize that. ပို့ပြီးတော့သင်ရှားအောင်လို့ဥပမာလေးတစ်ခုဆောင်ပြပြရစီလောကမှာအလွန်လိမ္မာပါဏတ်တဲ့လူတစ်ယောက်ဟာသမှုခိုးမှုကာမမှုအစရှိတဲ့ဒီလိုမှုပြည်ကြီးတွေကိုသူကိုယ်တိုင်တော့တစ်စုံတစ်ခုမှကိုယ်တိုင်မပြုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့လို့သူရဲ့ဘက်တော်ကရဲဘော်များအဖော်များကိုကြာကြာနာနာနီးပြီးလမ်းပြနိုင်မှုလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီလူလည်းဖြစ်သူဟာသူကိုယ်တိုင်မပါဝင်မဲ့လို့ကိစ္စအလုံးမှာခေါ်လာအမှုကြီးတွေပါပေါ့လေနီးပြီးလမ်းပြကောင်းဆောင်ဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မလို့ကိုယ်တိုင်လုတ်သူရဲ့ပဲကြောက်ဝဲဖွယ်ရကောင်းလာပါတယ်ကိုယ်တိုင်လုတ်သူရဲ့ပဲပို့ပြီးတော့ရှင်းရမှုတွေကိုဖြစ်စီနိုင်တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်နိုင်ပါတယ် To make it clear, Sayadaw would like to illustrate an example. Sayadaw says that suppose there is a person who is very clever. He doesn't do anything himself, but he has a group of comrades. From those comrades, he can easily do any kind of thing. He can kill the people, he can steal the property of others,
he can use the illicit, unlawful sexual misconduct, he can use the falsehood, but he doesn't do himself, he doesn't act himself, he doesn't create himself any problem, but there are people, group of people, he can easily order them to do everything. So in this illustration, the person who doesn't act himself all these harmful things, but he orders the other people, what do you think, whether that person is dangerous one or not? Whether that person can create great trouble to the society or not? It is clear that though he doesn't do anything himself because of his cleverness, but he is the cause to create many kind of troubles in the society. အဲ့ဒီရာဇဝတ်မှုကြီးပေါ်သွားတဲ့အခါမှာအစိုးရကလောကီဥပဒေနဲ့အရေးယူလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကုဏလူလဲကိုပဲတစ်တရခံနဲ့ထားပြီးတော့အရေးယူဖို့ကတော့သိကြပါတယ်အပြစ်ခံရရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲသူကပိုခံရဖို့ညာသိကြပါတယ် If the government takes action later on, when the government is able to catch the group, and when the government knows who was the actual leader of the group, then the punishment which falls to the group and to the leader at that time, to whom the government severely punishes, to the leader or to the comrades, actually to the leaders, and he has to suffer greatly, and government puts its eyes towards the leader, and all sorts of trouble has to face by the leader. တို့သူရဘာနာမှုခေါ်တဲ့မူရစေဝါတောက်သုံးမှုဟာလည်းပဲတဖြည်းဖြည်းနဲ့အသုံးများလာလို့ရှိရင်အနေကျပြီးတော့ရစ်ထုတ်ကြည့်ဖို့ကရောက်လာတဲ့အခါမှာပါဏာတိပါဒအစရှိတဲ့အမှုတွေတဲ့ရောက်ွယ်ဖွယ်ရာကောင်းလာပြီးတော့ပါဏာတိပါဒအစရှိတဲ့အမှုတွေတဲ့တတ္တဝါများရဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခကိုများစွာဖြစ်စေနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးတို့ပိဋကလေးနဲ့စဉ်းစားဖို့ပါပဲ In the same way, the fifth precept, the danger of the fifth precept also should be realized. Because of that breaking of the fifth precept, all sorts of trouble could be created in this world, though it seems very simple and very gentle. So, to avoid such kind of trouble and such kind of danger in this world, the Buddha prescribed the fifth precept to abstain from. If not
as Shadow has illustrated just now, according to that illustration, the fifth precept could be the dangerous leader to break all other precepts. When that one precept can break all precepts, it is quite dangerous one compared to breaking other each precepts. So therefore, the fifth precept should be well considered. ဒီခုပြည့်နိုင်ငံရရဖာလူငယ်လူရွယ်တွေယောက်ျားဆိုရင်စုံရမှာပဲဆိုတဲ့အနေနဲ့မူကြီးဆေးဝါးတောက်သုံးကြပါတယ်တချို့ပတ်စံရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကုန်ပြီးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့တာသမီတွေလည်းဒီထဲပါနေပါတယ်ပထမတော့အစသဘောနဲ့တောက်သုံးရနေပြီးတော့မူကြီးဆေးဝါးရဲ့ကြေးကျွန်အနေပေါ့ဒီခံရလို့မဖြတ်နိုင်ပဲနဲ့ကလေးတွေပြည့်စည်သွားတာဒီအများကြီးရှိပါတယ်နောက်ဘိန်းဘုံမရတော့ဆေးဝါးအတွက်ပေါ်ဒီပတ်စံမရှိတော့ကိုမိဘအိမ်မှာခိုးတာဆွေမျိုးတွေအိမ်မှာခိုးတာအလေးတုတ်တာအဲ့ဒါတွေကမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်အပြင်မှာအလေးတုတ်တာပြီးတော့အတင်းအာရမပေါ်လေရိုက်နှက်ပြီးတော့ယူတာတတ်ယူတာလိန်တာညာတာစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာတာဟာဘယ်လောက်ဆိုးရတယ်လဲယောက်ျားလေးတွေမဟုတ်ပါဘူးမိန်းကလေးတွေမိန်းကလေးတွေလည်းပဲဒီလိုကဘာရရမှာအဲ့ဒီမူကြီးဆေးဝါးရောက်မိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မတရားအသုံးပြုတာတွေလည်းအများကြီးရှိနေပါတယ်ပြီးတော့မူကြီးဆေးဝါးဟာအမှန်တန်ကြောက်ဖွယ်ရကောင်းတယ်ဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးတို့တူဘုန်းကြီးတို့ပြည်တတ်တဲ့တူပေါ့လေမြင်အောင်ကြည့်နိုင်ဖို့တည်ရည်ရှိပါတယ် Nowadays in this world, every part of the world there are young generations, boys or girls. They are all the time thinking that they should experience everything in this world. So in the sense of experience, they do various things. They try to take the intoxicant things and drugs. At the beginning, they use little. Later, it becomes habit for them. Gradually, they addicted. They becomes drug addict. Not only general people are in young generations are included in it, even the wealthy young people are included in it. When they are addicted in such addiction, they cannot give up it. And when the family try to stop them, and they don't get any support from the families, then they try to steal money, they try to steal other things, whatever they can get. If they couldn't get anything from stealing, they try to rob the people, and the benefit of observing this fifth precept. အဲ့ဒါလို့သုံးဈေးသုံးပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဟာခုနမိသားစုကအစအများကိုဒုက္ခပေးကြုံတာမဟုတ်ဘူးမိမိတို့ကိုယ်တိုင်လည်းပဲ
Again, Jamai, just see it, Luyoma Poto. Me, my dear Baba, Lu Society, level Machito, Kolu Tonguma. And the Bogo, when you Diana, the Yava, they are to be solution. The Muyasiwa, Shaune Bogo in it, she made a to their car. Through a no Ketan together. They are me a level Chinidava. You know, you are never be or Yaishiva. You know, Muyasiwa, do you do the do she show the there? So that one. You know, that is a level. The G took a yoke, so that take 10 Shabbat. Not only those people are creating trouble to the world, but they are troubled themselves. Actually, those people couldn't be healthy people. When they addicted to the drugs, if you carefully watch them, what kind of behavior they have, everybody can easily realize their behavior. They couldn't be very energetic. All the time they are in the position of nightmare and daydreaming. Suppose Sayadaw says, if such people come to practice meditation, and if there are another group who are not addicted to the drugs, and those people who are addicted to the drugs, if they practice together, the development of practice fall upon to the non-drug addicted people compared to the drug addicted people. That means the people who are free from drug addiction, they can make great improvement, but those people who are addicted in it, they all the time remain backward. Yana Badavida, Lugay La Nanga, we did that ma Falayavare, Ingalanga, Pepjava, the Nitanepa, Jiwi, social movement. Dollar lava. Bound by Pound social movement. We see what out you there to it. Jamari Tigago, Nangano, Lu Ari Yoho. You know, in doing it does a simple Sadi body, Louis says I body, a simple early got that habit. The knitting is social net. We found one more, got that other. Yamia. You know, yeah, we see what her call you will give, so you were, so you were paid as a worry. Hello, Nangania, Rodilla Kanaya. Few months before, Sayadaw had read in paper the loss of the loss because of the drug addiction in England. The paper showed millions of pounds in loss because of the created problem by the drug addicts. The income which England had before, they lost it.
the social status which encountered in that paper was getting down very low, and the mutual communication within the families was destroyed seriously. So, and unhealthy people grew rapidly. Nothing beneficial aspect showed in that paper because of that drug addiction. Therefore, Sayadaw wants to give suggestion that how dangerous the breaking of this fifth precept. So each and every person should realize it and try to feel the actual benefit of it. အဲကြောင့်မူရစေဝါတောက်ရှူမှုမှရှောက်ကျင်တာလည်းပဲမိမိအိမ်သူအိမ်သားများမှစားပြီးတော့ကဘာသူကဘာသားတွေအထိပေါ့လေအဲ့လောက်ဆိုးရတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်မဲ့အဖြစ်ကနေပြီးတော့တကယ်ကယ်တင်ရာရောက်တယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့လိုထင်ရှားပါလေ So therefore it becomes clear that because of the observance of this fifth precept we can have happy family life, we can have good health, we can have proper income, and not only within the family, even we could be the actual cause to bring happiness in this world. So the benefit, seeing the benefit of this fifth precept, we should try to observe that fifth precept wholeheartedly. အဲဒီလိုအကျိုးပြည့်ကိုစီးစီးလိုက်တဲ့အခါမှာတကဘာလုံး၅ပါးသီလလုံခြုံနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကဘာလုံးချမ်းသာရမယ်အကြောင်းကတော့ကောင်းကောင်းကြီးထင်ရှားပါတယ် Therefore, it is obvious that through the observance of five precepts, each and everybody could bring the actual harmony, actual happiness, and actual progress in this world. အဲ့လိုကောင်းကောင်းကြီးထင်ရှားတဲ့အတွက်၅ပါးသီလတစ်မျိုးနဲ့ပဲဒါနတဲ့တာလုံမြင့်မြတ်ကြောင်းထင်ရှားပါပြီ။ဒါကြောင့်မိမိကိုယ်တိုင်နဲ့သက်ဆိုင်ရာအားလုံးမှာပေါ့ဒီ၅ပါးသီလကြည်ဝလုံခြုံလူကြီးဖြစ်အောင်လို့ပရိဆောင်ပြီးတော့တတ္တဝါအများအပေါ်မှာပေါ့လေချစ်ချင်းမေတ္တာကျင်နာခြင်းကရုဏာထားနိုင်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ပေါ့လေဒီနေ့သီလအကြောင်းဒီကောင်းစရာတရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် And compared to the charitable deeds, observing the five precepts is more valuable and more beneficial. And this reason also Sayadaw has already made clear. Therefore, we all see the actual benefit of five precepts
and having the real feeling of loving kindness and compassion towards oneself and towards the world, and seeking the benefit to all the beings, we should take vow that we will observe these 5 precepts as it should be. And Sayadaw ended today's discourse saying and inspiring us to follow the 5 precepts with diligent effort.